director de Agua Potable, Rodolfo Ávila, menciona de la problemática que se tiene con las bombas de agua, tanto de Tampones como de Colonia Los Granados, mismo que refiere que se está trabajando para solucionar el problema a la brevedad. También invita a la ciudadanía a tomar precauciones para este tiempo de agua. Tenemos el pozo ubicado en la Colonia Los Granados, que básicamente se nos quemó el motor. La bomba está bien, pero se quemó el motor. Ya el domingo que hubo la tormenta, pues terminó de dañarse. Ahorita está ya la grúa para quitar la tubería y colocar el motor nuevo, y en el caso de unas 3-4 horas estará restablecido. Ahorita se tuvo que racionar por lo mismo, en lo que llegaba el motor, pero sí quiero hacer hincapié en dos cosas. También tenemos el pozo de Tapones con la bomba dañada. Debemos de tener un poquito de calma en lo que nos arreglan este pozo, que es el día de ahora, y quitan en la tarde toda la tubería del pozo Tapones. Quiero hacer énfasis en que no hay que utilizar, ahorita que están descompuestos esos dos pozos, para utilizarlo como temas políticos. No tiene nada que ver, simplemente es como se fundió un foco y se tiene que cambiar. Entonces pasa lo mismo con los pozos. Se dañó, se tiene que corregir, porque se tiene que dar el abastecimiento del agua. Entonces nos interesa que toda la gente tenga el suministro adecuado y tenga toda el agua que requiera para poder utilizarla a sus necesidades. Mi recomendación siempre ha sido tener donde puedan almacenar por cualquier tipo de contingencias. Ahorita está pasando con lo del pozo, pero sí sería bueno tener un poco de calma, un poco de consideración para poder restablecer el servicio en el menor tiempo que podamos, ¿verdad?